Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр Сэбиэскэй кэминээҕи коммунистическай субботниктары санатан Ленин төрөөбүт күнүгэр маассабай субботнигы ыыттылар. Тэрилтэлэр күргүөмүнэн тахсан барыта 320 киһи кытынна. Суотту нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ кыһыл былаахтарын күөрэччи туппутунан субуотунньукка тахсыбыттара урукку кэми санатта. Үлэ бырааһынньыгын үөрүүлээх аһыллыыта бүтээтин кытта эрбии сүгэ тыаһа өрө күүрэ түстэ. Маннык элбэх киһи бүгүн мустуо диэн санаабатаҕым. Ноо гынан баран, бүгүн биһиги дьоммут сүргэлэрэ көтөҕүллэн, дөссө даҕаны дьиэҕэ олорор дьоннор сүгэлэрин туппутунан бары ыһыссан кэлэ туралларыттан бу биһиги халайааччылар, тэрийээччилэр манна үрдээн диэн астынан турабыт. Суоттутааҕы техникум устудьуоннара уонна оскуола оҕолоро улахан дьону кытта тэҥҥэ тиритэ-хорута үлэлээн үөрдүлэр-көттүлэр, дуоһуйдулар. Костер, костерга буспут ас минньигэс буолар. Ону бэккэ оҕолор бэйэбит билэбит. Улахан дьоннор кытта тэҥҥэ үлэлээн хайаан бэйэбит эмиэ улахан дьоннор курдук тэҥнээх курдук сананабын. Маннык маассабай субуотунньугу нэһилиэккэ ыытар буолбуттара ахсыс сыла. Быйылгы субуотунньугу Кыайыы сэттэ сылыгар анаатылар. Барыта 105 куб маһы баара-суоҕа икки аҥаар чаас иһигэр эрбэтэн, хайытан, нэһилиэккэ баар 19 тыыл бэтэрээнигэр биир сэрии огдооботугар тарҕаттылар. Мас аҕалбыттара, конечно, улахан көмө бу. Маспыт наһаа ыарахан билигин. Онон бэйэтэ кыаммат киһиэхэ алдьахха ыарахан. Хаччыта даҕаны биирдии массыынатын 12-лии тыһыынча аҕалаллар. Ону элбэтиэххэ наада, ону хайыттарыахха наада, ону туруортарыахха наада. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Чахчы даҕаны бу курдук күргүөмнээхтик тахсан, күүстээх үлэни ырыа-тойук, оонньуу-күлүү аргыстаах бырааһынньыкка кубулутан, атыттарга холобур буолар үтүө дьыаланы оҥордулар. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.